Nailokati Elders Creek Aid and Wellness Hub, mabalin agnumar ti Nasurok talugasot ket 50 as senior citizens iti Nangalisan, Tuba, Benguet. Daytoy iti detalye. Adnan lugar para kadigday senior iti Nangalisan, Tuba, Benguet, mabalinda a pagturungan para iti medical, dental, kan emerhensya as serbisyo. Daytoy ket baban iti Quick Aid and Wellness Hub iti barangay, a kick-off program ti grupo nga daduluan ti Presidente ani Samson Amistad. Kami tilang ito'y agserbi in the sick for the benefit of the senior citizen na kagaya ko. Si senior citizen ko. Impaima damat lang iti digital blood pressure monitors, pulse oximeters, kan collapsible stretcher para iti Elders Quick Aid and Wellness Hub. Adapay dental chair ani paay kabinatang ti dentista iti barangay ani Dr. Clarita Simon Banas. Kastamat anay binglay kadagiti seniors dagiti tips no kasatno ang mapagtalinad iti pasensya ken nasayat a salunat baban iti lecture ni the blind gardener Rubigan. Impormasyon no kasatno ang ma-access dagiti programa ti gobyerno kas iti yakap program para kadagiti seniors baban iti eGov PH Super App. Imbing laymat ni Tuba Oscar Head Dr. John Kulbingan. Daytoy a proyekto ket baligi anay patumpal iti Miyerkules Hulyo 1 kadwa ti barangay Nangalisan maragsakan iti daytoy a binnadang. Salamat dito iti napili yung imayan agi iti tulong. Takdal na ulit nga tulong daytoy. Although ada iti budget ti barangay ti kakastil nga agas kurang adayo. Pasatmat lang iti kick-off activity ti naso a grupo. Ti parang ipaimat lang iti naduma-dum mga arwatan para iti maysa nga hospital iti Benguet makatulong kadagiti pasyente sa jay.